Dagitoy da Mario ken Teban, adaan anak ken asawa. Nanos da ngagdukduk, agala itlog abuos ken mapanaglako uray anyaman nga oras ken panaway. May sangal daw iti katengaan ti panaglako da, pimusay ni Teban gapu iti heat stroke. Ni si Ma, nga asawa ni Teban nga ro tinagtuloy nga agsapol para iti pamilyana ket nakapanunot iti kabaro nga produkto iso iti otap itlog ti abuos iti flavor na. Ngem iti pamilya ni Este nga asawa ni Mario, nakita da iti panagrangay da si Ma iso nga nagarangid met ti baro nga produkto iso iti chichacorn abuos flavor. Daytoy tinagrugyanan ti kompetensya iti duha nga pamilya. Ngem laksid iti kompetensya ket iti limit nga panaginayang ayat iti anak da iti lapukel ken nagsaringi. Dimdeng ti piyesta di banna ket naayaban dagiti small business owners nga aglako iti naruway nga produkto sa Jain. Dagiti balikbayan nga nakadamag iti trending nga lakoda ket napandamet inkumpara dagiti produkto da nga lalo nga nagpakita iti kompetensya ti duha nga pamilya. Ngem iti likudan iti saan nga panagkikinawatan, ayat tinapataod ti puso ti anak da nga ni Marvin ken Cesar. Daytoy tinagbalin nga rangtay tapnon agsubli ti dati nga langen-langen ti duha nga pamilya. Gagayem ken kakabsat intayo nga rod ti matangan iti pakaistoryaan ti duha nga pamilya nga naging level up ti produkto da nga itlog ti abuos ken no kasano daytoy nga nagbalin nga rangtay ti ayat ken panagramay. From humble beginnings and tireless hands grows a story of perseverance, innovation, and rising dreams. A journey shaped by rivalry, yet softened by love. Representing Barangay Sinamar, Estebanan, and Valdez, a story of growth, love, and shared success. Cluster 3. Bakit? Anak ko, ingkami nakala itlog abuos. When
para sabsabali. Amokon! Agluto tayo ti chichakon! Nagbanglutay tan nanang, ramanak man. Nagnanang. Live here ang Bana Municipal Hall. Maawis amin nga small business owners nga umay agi display tinaduma-duma a produkto itiili tayo. Gagayem ken kakapsat, intay to ramanan. Wenno siya, di ramanan niyo. Dito sa bala, may bagong tadhana. Halina, bumarito ka, nandong makikita ang bagong bihis, bagong gising, bagong paglalakbay. May kahit may sakit, bagong magamit ang tagumpay. Angkel, anti, ay ayatek kibalasan ni. Ket palubusan da kang marunong nagkasara. Sigurado kay metlang anak ko. Wen, auntie, sakyan ni Marvin, kit nabayagan ng aging inayat. Alangarod anak ko, agin nayat kayo. You may now kiss the bride.